Yog rua seb tom ntej tom qaab thooj tuab yaav mas txeb tuaj qhaub ke lawm mas. Ua sau muab nyiam koj lawm. Aub faab tam sim no mas. Koj tus qaib nkaib tuaj ib nkaug tuaj tom qaab hab. Txhais tes ib xyaaj tom qaab mus. Xyaaj dlhau, txhais tes xyaaj dlhau tom qaab mus, tso txoj lus. Nyob tso tod kuv ntoo tod lawm os.